ḷa eo, Maine. Armej eo kein kajuon iar bōk ke menono problem. Eḷak kar bōjrak aō jerbal, ikar kajjioñ bwe in maroñ lōñ aō Medicaid. Im eḷak itok Medicaid e, elukkuun jipañ eō. Ijellọkin menono, ña ij liklik kiiō ilo tōre in. Im liklik ke kobban reban refer eō ñan jikin liklik ke ñe ejjeḷọk aṃ insurance. Unin an aorōk Medicaid e, ij lukkuun wōt ke ij ba ke. Ña ij wōt ke āinwōt ikar lukkuun joñan nañinmej kake ikar. Joñan nañinmej ko aō me iar tōpari, ij jab tōmak ke en kar aetok aō pād. Unin an lukkuun aorōk Medicaid ṇe. Im ña ilukkuun wōt ke Medicaid ke elukkuun jipañ mour eo. Ña kar iḷak wōt ke, ña kar ri jako. Ña ilukkuun tōmak ke in kar jako. Bwe ikōn pād wōt ṃweo, joñan ij jab, jilu allōñ in aō jab ṃōñā. Elukkuun eṃṃan aō ikilepḷọk jān ṃokta. Bwe eḷak itok Medicaid e im iḷak ioon taktō ke reḷak letok naan in kakajoor eō im uno aniṃō im men ko kiiō ke iḷak bōki ke, āinwōt iḷak wōt ke, elukkuun eṃṃan aō mour kiiō jān ṃokta. Im elukkuun ḷap, ḷap im eṃṃan ñan juon armej ñe ej lōñ an Medicaid. Ṇe eḷap an jipañ. Elukkuun bar eṃṃan.